Miembronan di prensa, bon dia. Danki pa boso presensia. Koleganan ministernan tambe, kolega Sievinger, minister di Finansas, representantenan bestuur di SOGA, hopi danki pa presensia i tambe direkteur di Bohama, hopi danki tambe pa e presensia i e momento di firma un akuerdo importante. Nos ta hopi contento cu awe nos a yega e momento cu nos por firma e prome acuerdo di construccion di e prome MFA y esaki ta e MFA cu lo bin na Noord. Un proyecto cu nos a dedica hopi atencion den su fasenan ya caba preparatorio. Na momento cu nos a bin cu e pensamento di bai construi centronan nobo pa ubica inicialmente e servicionan di e hulpbestuurskantoornan den e barionan di Noord, Paradera, Santa Cruz, Sabaneta y San Nicolas, nos a dicidi di haciele na un manera cu nos lo cumpli di biaha tambe cu locual nos ta sinti y locual nos por midi cu ta e necesidad den e barionan. Nos a incorpora tambe un empresa di Hulanda cu a conseha nos den e aspectonan di con bo ta desaroya un acomodacion multifuncional. Na Hulanda tin hopi di e tipo di acomodacionnan aki cu ta duna mas cu un servicio, caminda cu bo ta haya e oportunidad pa tanto e aspectonan, por ehempel, manera nos ta bay haci di tur e servicionan di hulpbestuurskantorennan, pero tambe bo ta duna oportunidad di otro informacion, otro oportunidad di educacion y recreo por tuma lugar den e edificionan aki. Y esey tabata e trabou cu nos a haci tambe. Nos a tene diferente encuestanan den e cinco barionan. Nos a tene anochinan hunto ku studiantenan den e barionan tambe pa nos skucha kiko hóbennan ta deseá pa mira den un organisashon nobo asina i nos tabata tin hopi konsulta ku stakeholdersnan sosial foral den e barionan pa skucha tambe kiko ta nan nesesidat i a base di e nesesidatnan aki a diseñá e konsepto di akomodashonnan multifunkshonal ku ta bai bira realmente sentronan nobo di servisio den e barionan, ku e parti esensial ku ta inkorporá lokual ta sosodé den un hulpbestuurskantoor na e momentonan aki kompletamente den un edifisio renobá ku servisio manera nos ta bisa ku nos kier alkansá pa nos pais di sinku strea. Desde awor ku nos ta kuminsá e konstrukshon tambe di e MFAnan, atenshon speshal ta bai wòrdu duná na preparashon tambe di empleadonan den hulpbestuurskantoor ku ta bai den e MFAnan pa optimalisá tambe e servisio ku nos por bai duna ku e espasionan mas agradable, mas efisiente den e MFAnan. Den e desaroyo aki nos a buska sinku arkitekto tambe, sinku arkitekto ku nos a buska un poko den e barionan mes i asina nos a haña un arkitekto ku tin e konosementu i a desaroyá aspektonan tambe di Nort den lokual ta e edifisio di MFA pa Nort i esun di Paradera meskos, esun di Santa Cruz, esun di Sabaneta i esun di San Nicolas tambe i esei ta hasi ku e exigencia cu nos por a sinti tambe pa tene cuenta cu necesidadnan local lo wordo cumpli cune den e MFAnan. E construccion lo inicia dentro di hopi corto, ma como de mañan mes ta cuminsa prepara e tereno, nos ta hopi contento p'esey. Nos ta hopi contento pa e trabou cu MFA a haci, e organisacion, señor Omar Harms y Ankie Vrolijk a haci hopi preparacion. Nos tin caba e chef di e MFA cu ya caba a cuminsa reunion cu stakeholdersnan pa prepara nan pa drenta den e aspecto di un edificio cu ta bay duna hopi oportunidad na stakeholdersnan social pa por haya spacio pa por desaroya nan programanan tambe. Señor Richard Tromp, persona prepara pa e trabou aki, y señor Chris Figaroa. Hopi importante den esaki ta tambe ku e aspekto ekonómiko finansiero, e modelo ku nos a kis ta ku SOGA ta konstruí e edifisionan aki pa gobièrnu. SOGA a kana e proseso tambe pa eskohé e kompania di konstrukshon i pa e aspektonan ekonómiko finansiero nos ta haña na promé instante un inyekshon tambe den ekonomia di Aruba, un inyekshon tambe den e finansas públiko pasobra e aktividatnan ta wòrdu finansiá for di SOGA i esnan ku ta finansiá e proyekto i na momento ku aki un aña i algun luna e edifisionan aki bira disponibel e ora ei nan ta bira responsabilidat di hür di gobièrnu tambe i nos ta prepará pa hasi nan tambe asina bisa efisiente i tambe purba di krea pa kada un di nan un business case. Nos tin kaba un akuerdo ku Elmar, web i Setar pa lokual ta e kobransanan. Gobièrnu ta haña un kompensashon pa tur kobransa ku tuma lugá di awa, lus i tambe di telefon na e hulpbestuurskantoornan. E ta un entrada i si bo por stimulá esaki, mi no sa si nos por papia di un break even, pero sigur sigur un servisio ku lo tin su entrada tambe. E servisio ku nos a añadí últimamente ku tin hopi petishon p'e tambe ta esun di senso. Nos a pone ya awor algun aña diferente di e dokumentonan, sinku pa ta eksakto, ku bo por haña na un hulpbestuurskantoor, bo ta hañ'ele, bo por haña na senso òf bo por hañ'é tambe na e hulpbestuurskantoornan. Nos ta bai purba amplia esaki na momento ku nos ta den un MFA. Spesífikamente den e MFA di Nort nos ta bai tin e servisio ku por paga resibonan di awa, resibonan di lus, resibonan di Setar, kabel tambe, por haña servisionan di senso i FCCA. Ta bai tin un ofisina di AZV den e MFA, ta bai tin un spasio pa bibliotek. E henter e edifisio ta bai ta wifi, nos ke stimulá áreanan kaminda hóbennan por bin hasi e traha nan huiswerk, hóbennan por bin interkambiá tòg bou di un poko supervishon i tambe posibilidat ku nan por wòrdu asistí tambe na momento ku nan t'ei. Belastingdienst tambe tin un ofisina i tambe einan pagonan por wòrdu hasí i asina nos ta bai trese un servisio importante di gobièrnu den kombinashon ku otro instansianan hopi hopi serka den e bario di Nort ku MFA Nort i despues tambe na Paradera, Santa Cruz, Sabaneta i San Nicolas i un edifisio ku a wòrdu diseñá dor di señor Hoevertsz ku hopi aspekto tambe moderno den djele, aspektonan di nos identidat, nos kultura kombiná ku aspektonan moderno, energia alternativa ta bai wòrdu apliká pa un parti importante di e nesesidat di e edifisio. Ya kaba e MFA pa lokual ta trata e koperashon ku Sentro di Bario Nort ta tin diferente reunion kaminda ku nos ta buska pa yega na un protokòl pa nos suplementá otro i no kompetí ku otro den e servisionan sosial i edukativo ku ta wòrdu duná dor di sentronan di bario i lokual un MFA por bai duna. Esei tambe ta kanando bon. Nos ta kontento ku e relashonnan aki ta bai ègt oumentá e kantidat di servisionan ku nos por duna den e barionan. Ku esaki nos ta trese servisio di gobièrnu hopi hopi mas serka i di un mihó kalidat den e barionan. Nos ta kontentu ku esei. Gradisí kolega Zievinger pa tur e aspektonan di infrastruktura, tur e follow up ku a wòrdu hasí. Tambe Minister di Finansas ku ta kuminsá prepará su mes pa tantu entradanan adishonal den e periodonan di konstrukshon i pa e momento ku tambe nos tambe tin un responsabilidat finansiero den futuro ora ku edifisionan ta keda kla. Den tur e barionan kaminda ta bin MFA awo, trabounan a inisiá. Nos ta hasiendo un inventarisashon di tur organisashonnan sosial, edukativo, religioso, boluntarionan ku lo kier hasi uso di e edifisionan aki. Ya un aña promé ku nan ta kla, nos ta bai pone kontakto ku tur e instansianan aki. Trabou a inisiá kaba dor di e afdeling hoofdennan di e MFAnan pa sera un bon relashon, kuminsá parti tempu i spasio di kada MFA hopi promé ke ta kla kaba ku mañan nan ta kla, nan ta edifisionan funshonal di inmediato. i nan lo tin na utilidat riba e promé dia ku e portanan habri pa nos komunidatnan. Danki na Soja pa e konfiansa, nos ta hasi hopi huntu entre gobièrnu i Soja, señor Frans Gil, señor Hodge, masha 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 danki, señora Simons, hopi hopi danki pa tur e esfuerso. Hopi bes tin hopi di e proyektonan ki ta kana pareu, dus e retonan ta grandi pero nos ta hopi kontento. Dus masha danki, fuerte aplauso pa tur ku a koperá i hasi esaki posibel. Los di esei e parti di inrichting mester bin. Den e kaso di e hulpbestuurskantoornan nan tin nan inrichting kaba, ta un kuestion di muda nan. Pero tin otro servisionan ku ta bai wòrdu duna einan, por ehèmpel Dimas, DPL, Labor, tur ta bai ta roteer den e edificionan aki. Por ehempel, Dimas lo tei un be pa siman na San Nicolas, un otro dia na Savaneta, otro dia na Noord, y asina ei bo por duna e servicio rond di Aruba cu solamente na e edificio nobo cu ta kedando cla awor aki na nan, na juli, Central. Dus nos lo bai duna e servicio ei den bario, dokternan lo bai haci uso di esei, por ta belastingdienst pa duna servicio tambe den e bario. Dus e multifuncionele acomodacienan aki lo duna no solamente hulpbestuurskantoor, pero otro dienstennan di gobierno tambe lo roteer den nan. Dus e mueblesnan nos lo wak e inrichting di cada parti y unda cu mester nobo e ora ei gobierno lo take care di esei. E 22.8 mion ta e invershon ku Soja ta hasi den e proyekto. Anto fuera di esei bo tin e parti ku bo ta paga na hür. Dus pero e invershon, dus e modelo di Soja ta ku Soja ta hasi e invershon, e ta hasi e mantenshon di edifisio. Nos ta wak por ehemplo edifisio di Belastingdienst, di Financiën. A wòrdu trahá dor di Soja. Primordialmente el a wòrdu hasí komo un un konstrukshon pa asina AFAP tin kaminda pa invertí su fondonan den dje. Asina di parti gobièrnu tambe por kontribuí na e forma ku AFAP por hasi su invershonnan. Nos a wak e edifisio di infrastruktura, dus unda DOW, dip, Kiko mas ta den dje? Kadaster ta den e edifisio di tur esei wòrdu hasi dor di dor di SOGA. Anto dus nos ta paga un suma di hür na momento ku e edifisio ta kla, e ora ei gobièrnu ta paga un hür na SOGA. E suma di hür ta tres mion florin pa aña. Ora tur edifisio ta kla. Awor aki nos ta trahando un di nan, esaki ta esun di di Noord. Dus nos ta hopi contento by the way cu Noord tin e primisia kinan den e dus cu e hulp bestuurskantoor tambe y e personanan cu ta encarga di esaki ta hendenan di e di e di e bario tambe cu conoce tambe e necesidadnan di e bario y manera cu Prome Minister y Minister di Infrastructura a bisa tambe idea ta cu tin diferente servicio ta bai wòrdu duná den un edifisio multifunkshonal. Normalmente kada departamento òf kada kompania ta pensa, bo sa, ami mester di mi edifisio pa mi duna servisio na e komunidat. Sin embargo, e pensamentu di e edifisio multifunkshonal ta ku e kliente tin sierto nesesidatnan i pakiko no tin un lugá unda e kliente por bai i haña tur e servisionan aki. Dus i esei atrobe tin diferente idea ku a wòrdu presentá kaba awe ku ya kaba ta definí ku lo ta den e edifisio multifunkshonal pero lo por tin otro servisionan tambe di sektor privá ku lo por wòrdu kombiná. E idea ta ku na final di dia e siudadano tin ban bisa un forma mas fásil pa risibí e servisionan ku e tin nesesidat pa pa ku e tin nesesidat p'e. I e idea di e edifisio multifunctionele akomodatie tin bèrdat un suma di hür di tres mion florin dus pa aña, segun mi e periodo di hür ta bintisinku aña i lokual lo ta si, dus i Prome Minister a bisa kaba ku e lo tin sierto servisionan ku lo ta hinka aden ku lo mester paga un fee, sea ta paga un hür òf ta paga un suma pa transakshon pa asina por kubri. gastunan relashoná ku e edifisio multifunkshonal i ban pone asina no tur detaye sta carved in stone, no ta den piedra skibí ainda, dus di parti di nos ministerio tambe lo bin ku sugerensia asina pa por oumentá entrada i kisas manera Prome Minister a bisa ku nos ta ègt papia di un situashon ku edifisionan aki ta funshoná break even. Pues den kaso ku den e sektor privá, fundashonnan òf asosiashonnan ta paga un hür pa hasi uso di e. Sí, bo por paga, sea bo ta paga un hür pa asina bo por tin un hende, un presensia físiko, pero kisas bo por laga e, e, ban bisa e servisio di e, e edifisio multifunshonal, kisas bo por laga nan tin akseso na bo sistema, por ehemplo AZV òf Censo òf tin otro kamindanan ku bo ta ku Setar a wòrdu menshoná, ku yama utilities, Elmar, web, kisas ora di paga un kuenta por ta bo ta kobra un suma di prosesá, di prosesamentu i kisas ku eseinan tambe bo por us'é pa bo por kubri e gastunan di operashon. Atrobe esei ya kaba ta e modelo ku ta wòrdu usá den e kaso di hulpbestuurskantoren, kisas bo por amplia esaki tambe pa asina bo por kubri otro gastunan di e edifisio multifunkshonal. No no lo ta per se asina ku bo mester tin un persona di bo kompania einan, di e forma ei e lo por ta mas efisiente. Dus eseinan ta atrobe tin ya sierto konan ta fihá i sierto otro konan ku ta ban bisa ku ainda por wòrdu desaroyá pa bo por kubri e gastunan di edifisio multifunkshonal. Idea na final ta ku bo tin un mihó servisio na e komunidat i ku e ta ya e benefisio na e komunidat ta ta mas mas grandi. A wòrdu menshoná por ehempel e echo ku un bibliotek chikito, un kaminda pa studia. Mi persona tin algun yu chikito tambe i bo sa ku e e parti di bai studia na un kaminda trankilo ta algu ku hopi hende tin e nesesidat p'e i sigur ku e edifisio multifunkshonal kinan esaki lo por lo por yuda den den esaki. Na nòmber di Soga ami trobe ta hopi kontentu ku Despues di tantu tempu, Soga por a mustra kon dor di e un multitut di instanshanan ku tabata stakeholder, nos por a logra un proyekto asina magnificente ku esun ku nos tin akinan. E MFA ku bo tin ku komprendé ku e ta envolví hopi, hopi kos. Bo tin ku buska tereno i bo tin ku envolví hopi hende pa buska e tereno. Despues bo tin ku buska finansiering, despues bo tin ku hasi un design di e kiko bo ta bai hasi. Esei ta envolví basta hopi hende. I na final bo tin ku bai pa bids pa haña chèk ken ta interesá pa traha loke nos kier haña komo un edifisio. Anto nos a bai dor di tur esei, anto mi kier bisa danki na tur e partisipante ku a contribui y tambe cu e si bo wak relativamente e ta el a bay basta hopi lihe paso normalmente un cos asina por mas o menos el a bay hopi lihe so danki trobe na Land Aruba danki na AIB cu a Hasi hopi trabou, specialmente mi tin cu felicitar Jesse Simon akinan cu tabata ora bo ta wak tur e papel akinan esey ta akinan e ta bin so bo tin cu nos tin cu dun'e un bon aplaus pa loke el a hasi. Awor mi ta bai vakansi. Nos una bes danki na Minister Minpres y danki na tur hende cu a yura nos pa yega e punto akinan. Ok. Prome instante danki pa e opdracht bunita cu nos ta haña enan. Manera awor di bisa caba nos ta bay consuma yan. Y Tempu pa entregá e edifisio ta bai ta mas o ménos un aña i e ta bai bira algu hopi bunita. Danki. Hey, bon dia tur hende. Nos tambe ta hopi contento cu e proyecto Kidana ta bay ta den ehecucion. Nos tin casi un aña y mei caba bezig cu e diseño di edificio. Mi tin cu bisa, mi tin cu gradici mi design team cu ta HSA Engineering, Hendrik Cruz, Timeline Services cu ta George Bakes, Daphne Avery cu a haci e parti interior y Gerard Caneja pa infrastructura, dus e parkeerplaats cu ta bin. E ta bay ta un edificio hopi moderno mi por bisa. E ta ubica bo por bisa entre e warda di polis existente y centro di bario. Nos a diseña di tal forma cu bo tin acceso directo entre e MFA akinanan y centro di bario un banda y banda di caminda bo tin un acceso directo pa e bushalte cu ta bay bini nanan. E ta un edificio di ongeveer 1100 vierkante meter. Un edificio bo por bisa un tiki diferente cu nos ta custuma akinan Na Aruba e ta bai ta hopi open paden, dus no tradicionalmente cu bo tin espacio pa cada departamento of servicio mane a wordo menciona caba. E ta cada departamento bo por bisa ta basta habri, e ta e ta vloei over un espacio ta mane bai over den e otro espacio. Dus e tin e tin un hal grandi memey, e ta bai tin un trapi hopi hopi hancho combina cu un tribuna. Anto e funcion di esey ta cu esey tambe ta bay ta un parti cu hubentud of tur hende por topa nan mes enanan. Dus bo por sinta riba e tribune, ya cu tin wifi nan ta bin cu laptops. Dus esey ta bay ta un parti di e e ontmoetingsplek di e e MFA. Ta bay tin espacionan cu multifuncional tambe. Ta bay tin un podium pa pa sea pa banda of cualke actividad. Y di e mesun trapi tribune enanan bo tin bista pa e e podium. E podium por wòrdu usá tambe di pafó, dus nos ta habi sliding doorsnan i bo por hasi sea un konsierto òf algu asina di pafó tambe ku públiko di pafó. Ta bai tin un atelier ku no a wòrdu menshoná pero tambe pa handarbeid, pa pa kalke ya muziekles sea. Dus e ta bai ta un edifisio hopi diferente ku nos konosé akinanan. Ya dus i no esaki so pero tur e otro kuaternan tambe. Dus ya un biaha mas danki na Soga, danki na Gobierno di Aruba, danki na e team di MFA, Anky, Omar y Harb cu a yuda nos hopi bon cu e proceso aki nanan. Dus nos ta nos ta cla pa start. Danki. Danki.